Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Sangrong salhoro Agartala East Thana tei Maharajganj Outpost ni police Maharajganj hatini dalbidal phalnogo raid khlai manjakha kwbangma mairungni hachwkni chuwak tei phatar hasteni bijra chuwak. Phiyaba tabuk sak jora kebono romani koktwma kwrwi. Salthang hangkorni SP, Sodor SDPO, Agartala West Thana tei Agartala East Thana ni OC swlaijakmani yagulo o samwtaino bwskango tonwi sangrong salhoro kotor chopropmungo ongkhorkha Agartala East Thana tei Maharajganj Outpost ni police. Phiyaba swkangni simino o phalnokrogo chuwak phaljago hwnwi police ni thani koktwma tongphano chuwak phalnairokni thani rang naharwi mokol muthubjak haikhe tongmani swkangni OC, SDPO tei SP babusong. Phiyaba paithago kwtal SP, SDPO tei thanani OC phaimani yagulo swkangni police ojamarokni rang thummani bijra phalnogo chopropkha police. Sangrong salhoro Agartala East Thana tei Maharajganj Outpost ni police Maharajganj hatini dalbidal phalnogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini hachwkni chuwak tei phatar hasteni bijra chuwak. A salo kisaswk kholopjak phalnok tei restaurant phalnogo naitugwi manjakha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Obo haikheno kisaswk chuwak phalmani dabba tei chikon chikon phalnogo naitugwi manjakha kwbangma marini hachwkni chuwak. Phiyaba tabuk sak jora kebono romani koktwma kwrwi. Police ni samungno kasunani bagwi chaitokmani hatini kisaswk chuwak phalnai adongrok. Phiyaba paithago lathi charge khlaiwi swpragwi rohorkha borokno police. দেখো, নিচে কচু আছে, নিচে, নিচে দেখো। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Osa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.